Көз жоқтын, көз жоқ деп айтпаңдар. Жоқ, адамдар жамандаймыз, так что қалмаңдар. Естідіңдер ғой. Дарханды қойсын. Дархан, сен вообще молодец, сен жақсылап өткізе бер. Операдан да қойсын. Операдан. Қабденова. Қалай? Каденова. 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 Лидия Каденова. Ох, что это. Костел сразу битой. Прямо так. Так, о. Только что ходят, не доходят. Тришталамс. Шоколадный чай. Сейчас из Барвы. Жизнь была, жизнь досом была. Сидерье Кобрахмет. Уақыттарын бөліп, қуанышыма ортақтасып, жайған дастарханыма келіп отырғандарына көп рахмет. Айтылған тілектерін, жылы лебіздерін періштен тағына шалынып, қабыл болсын. Сіздерге де соны жүз есе тілеймін. Отбасыларыңыз аман болсын, бала шағаларыңыз бақытты болсын, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Әр жанұяға тек қана жақсылық тілеймін. Әрбір жанұяда қуанышты күндер көп болсын. Үйстіп қалжыңымыз жарасып, жиналғанда күлкіміз, езуімізде күлкі кетпей, үйстіп күліп ойнап жүре берейік. Не деген оқыған әйел. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Ары қарай үйстіп достығымыз жалғасып, елден елге жаңа елді көріп, кругозорымызды расширайт етіп. Оны өзі бір демалыс. Бұл өмірге келгендіктен адам жан рахат үшін өмір сүру керек, күнделікті тіршілік ол бітпейді. Ақша да жетпейді ол. Иә, ақша да жетпейді. Ертен. Дүкішпеден кетпейді деп қой. Ойларың бірде аянды айтып отқан сөзінің шын несі бар, жаны бар. Мақалылар еще. Бала шағаларымыз күткен үміттеріміз ақтасын, тек қана жолдары ашық болсын. Көп рахмет енді келгендеріңізге. Сол үшін жылдан жылға естіп туған күніне жиналып отыра берейік. Ары қарай енді Нұржан туған күні. Шақырамын деп қойсай. Жалғасын таба берсін. Құрбан айт. Қоймайтын Құрбан. Құрбан айт. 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 Құр